¿Será él un visitante? Yeah, I need more proof from her. Solo estoy pensando eso es todo. Le gusta Ambo. Ojos. No son rojos. No tiene nada. Creo que es esta señora. El visitante. Tú abriste la puerta. Pregúntate para qué. ¿Por qué estoy aquí? A mí me da igual. Un lugar es un lugar. Me dijeron que viniera para acá, así que vine. No quiero nada de ti. Lo que importa es que el lugar sea cómodo para mí. El resto, ¿a quién le importa? Can I grab the meat? ¡Oh, le puedo hablar! Extiendes la mano y acaricias al gato. Es difícil saber si le gusta o no. Kawaii! Who's a little cat from... Oh. Quiso que lo bajara. Bueno, hora de dormir. No puedo saber quién es el que mató al hippie. So can I call you tonight?